Чӗре чирӗсене сиплемелли майсене республикӑри кардиологи диспансерӗнче иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри конференцире сӳтсе яврӗҫ. Унта пирӗн ҫӗршыври чи ӑста кардиологсемпе хирургсем хутшӑнчӗҫ. Чӗре чирӗсене хирӗҫ кӗрешесси медицинӑри ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Конференцире хӑйӗн опычӗпе Раҫҫей хӳтӗлев министерствин тӗп кардиохирургӗ Геннадий Хубулава паллаштарчӗ. Чӗре чирӗсем расна, Кашнине хӑйне евӗрлӗ сыватмалли пирки каларӗ вӑл. Ҫавӑн пекех конференцие Мускаври, Хусанти, Чулхулари, Аҫтӑрханри, Архангельскри, Пензӑри, Тюменьри тата Шупашкарти специалистсем хутшӑнчӗҫ. Ҫамрӑк хирургсемпе кардиологсем, тухтӑра вӗренекен студентсем ҫакнашкал ӗҫ-пуҫ хӑйсемшӗн усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ. Шел пулин те, пирӗн вӗсем патне кайса вӗсен ӗҫӗпе паллашма май ҫук. Ҫавӑнпа та ҫак вратсем, опытлӑ хирургсем пирӗн пата килсе ҫакӑн пек кӑтартса опыт хӑйсен опытне пире парса хӑварни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Эпӗ хамӑн пурнӑҫа малалла та кардиологипе ҫыхӑнтарасшӑн. Ҫавӑнпа та вӗсене курса малалла та ӑста хирург пуласшӑн. Ӑсталӑха ӗнтӗ ҫакӑн пек конференцисене ҫӳресе, мастер-класса курса малалла та опыта илетпӗр. Чӑваш Енре кардиологи ӗҫӗ аталанса пынине палӑртрӗҫ конференцире. Чӗре чирӗпе аптӑракансен 97 процентне пирӗн республикӑрах сыватаҫҫӗ. Иртнӗ ҫул республикӑри кардиологи диспансерӗнче пысӑк технологиллӗ 2500 операци тунӑ. Ку 2020-мӗш ҫулхипе танлаштарсан 500 операци ытларах. Конференцие килнӗ ӑста хирургсемпе кардиологсем шӑпах чӗрепе аптӑракан ҫынна операци турӗҫ. Вӗсен ӗҫне тӳрӗ эфирта залра пухӑннӑ студентсемпе ытти тухтӑрсем сӑнаса ларчӗҫ. Хирургсем хӑйсен ӗҫне ӑнлантарса пычӗҫ. Вӑл пилӗк сехет пычӗ. Пирӗн кардиодиспансерта кун пек операцине пӗрремӗш хут ирттереҫҫӗ. Ӑна килнӗ хӑнасем тӑваҫҫӗ. Малалла эпир кун пек операцисен тата та тӑвасшӑн. Чӑваш Енри кардиохирургсен ӑсталӑхӗ ӳссе пынӑ май пациентсене малтанхи пек федераци клиникисене ямаҫҫӗ, Шупашкарта хӑйсемех пулӑшу кӳреҫҫӗ. Пӗлтӗр кунта чӗре чирӗпе чирлекен арҫынна питӗ кӑткӑс операци тунӑ. Унӑнне аорта клапанне искусствӑллӑ протезпа улӑштарнӑ. Операцие ӑнӑҫлӑ ирттерсе тухтӑрсем арҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Тата ҫакна палӑртмалла, Чӑваш Енре ятарлӑ стенд ҫирӗплетессипе йывӑр операцисем ытларах та ытларах тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пӗлтӗр 500 ҫынна ятарлӑ кардиостимулятор лартса пулӑшнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вадим Владимиров.